pháistí! Donncha ar ais arís agus inniu táimid chun leanúint ar aghaidh lenár gcara Lucy. Aibreán, chéad lá, Lá na nAmadán. Múinteoir bocht Lucy. Rachaimid, léifimid an scéal, beidh gáire againn. Tagaigí liom! Amadán Aibreán. Amadán Aibreán le Máire Ní Ghallchobhair, Peter Donnelly a mhaisigh agus ba é an Leabhar Breac a d'fhoilsigh. An chéad lá de mhí Aibreáin a bhí ann. Lá na nAmadán, arsa Lucy. Beidh an-spraoi againn inniu. Féach uirthi ag breathnú ar an bhféilire. Céad lá d'Aibreán. Lá na nAmadán. N'fheadar cad a dhéanfaidh Lucy inniu. Rith Lucy isteach sa seomra ranga. A mháistreás! A mháistreás! a bhéic sí. Tá roth pollta ar do charr! Ó, n'fheadar an bhfuil. Amach le Bean de Róiste. Bhí an rang ar fad ag an bhfuinneog agus iad leagtha ag gáire. Ní raibh roth pollta ar an gcarr ar chor ar bith agus féach na páistí go léir ag gáire faoin múinteoir. Amadán Aibreán! a bhéic Lucy nuair a tháinig Bean de Róiste ar ais. Féach uirthi ag gáire. Bhreathnaigh Bean de Róiste ar an bhféilire. Ó, go deo, ar sí. Inniu an chéad lá de mhí Aibreán. Chuir Lucy cogar i gcluas Chaoimhe. Beidh an-spraoi againn inniu, ar sise léi. Féach orthu, ar an mbeirt acu ansin. Níl Bean de Róiste ag breathnú róshásta, an bhfuil? D'imir Lucy go leor cleasanna ar an máistreás. Chroch sí damhán alla bréige den tsíleáil. Féach uirthi á chrochadh ansin. Seachain an damhán alla! a bhéic Lucy. Thosaigh an mháistreás ag scréachaíl. Ó, caithfidh gur baineadh geit mór aisti. Chuir Lucy luch bhréige isteach faoin mbord. Seachain an luch! a bhéic Lucy. Léim an mháistreás in airde ar an mbord agus faitíos an domhain uirthi. Féach uirthi ag breathnú anuas ar an luchín. Cheangail Lucy téad den tarraiceán ar bhord na máistreása. Tharraing Lucy ar an téad agus d'oscail sí an tarraiceán. Dhún an mháistreás é. D'oscail Lucy an tarraiceán arís. Dhún an mháistreás de phreab é. D'oscail Lucy arís é. Féach uirthi ag tarraingt an téid ansin. Tá sé oscailte arís! arsa Bean de Róiste. Amadán Aibreán! a bhéic Lucy. Táim tinn tuirseach de na cleasanna seo, a Lucy, arsa an mháistreás léi. Chuaigh an rang ar fad chuig an halla tar éis am lóin. Bhí Tomás, an péintéir, ann. Táim ag péinteáil an halla, ar sé leo. Fanaigí amach ón bpéint. Níl cead ag aon duine dul thar an líne bhán seo. Féach, sin an líne bán ansin, féach air. Agus an péint thuas ar an dréimire agus é, féach, tá sé tar éis dath a chur ar an bhalla ansin. D'fhan rang Lucy sa halla le haghaidh ceoil. Casaigí amach os ard, arsa Bean de Róiste leo. Ó, féach cá bhfuil sí ina seasamh, an múinteoir. Bí cúramach, a mháistreás, a bhéic Lucy. Seachain an phéint! Ah, cleas eile, a Lucy, arsa Bean de Róiste. Táim tinn tuirseach de na cleasanna seo. Úps, tá sí an-chóngarach dó, nach bhfuil? Bhuail Bean de Róiste in aghaidh an dréimire. Leag sí an canna péint. Oh dear. Féach air sin agus é tar éis titim ar an urlár agus anuas ar a ceann agus tá sé tar éis éadaí Bean de Róiste a mhilleadh. Níl sí ag breathnú róshona, an bhfuil? Chonaic Tomás an phéint ar an urlár. Ní raibh sé róshásta. Tá sibh i dtrioblóid anois, ar sé. Cé a leag an phéint? Mo náire thú, a bhean de Róiste, arsa Tomás go feargach. An bhfuil ciall ar bith agat? Beirt nach bhfuil róshásta. Féach, meangadh mór gáire ar Lucy. So, b'in scéal eile lenár gcara Lucy. Súil agam gur thaitin sé libh agus táim ag tnúth leabhar eile a léamh le chéile go luath. Go dtí sin, fanaigí slán!